Фильтрден өткерілген сулардан пайдаланудағы әуірегешіліклер, оларды ары-бері тасудан шаршадыңыз ба? Олай болса, экофильтрлер арқалы енді бұл нәрселерге шек қойын. Үйіңізде отырып таза, минералдарға бай болған суды ішін. Дүниенің жетекші мемлекеттерінде істеп шығарылған, аналы сертификатқа ие болған суды қайта істеуші фильтрлерімізді орнатын, һәм таусылмас таза суға ие болын. Экофильтр сіздің денсаулығыңыз үшін әр тәрепілеме қайғырады. Ассаламу алейкум, қадыр білін бұған, әзіз құрметті халқымыз, қалайсыздар, аман жат бұрынлар ма? Үйшілер сау ма, аман есе, аман отырсыздар ма? Бәзі төрттен, қанша өтті? 40 минут. Таңғы сағат төрттен 41 минут өтіпті, әзіз құрметті халқым. Қазір енді арманғырап құлақ әлесі, жолға шығамыз сағат 5-те, 5-тен өтеме, әйтеуір құлақ әлесі нәсіп етсе. Дұға қылып қояйық, әзіз құрметті халқым, қолдан келгенше. Олады, әзіз құрметті халқым, енді жасылыққа дейін құдай қаласа кешке дейін баруымыз керек. 120 км ме, 125 пе, білмеймін, 130 ба әйтеуір. Құдай қаласа соған әзір, жолға шығу әрекет етеміз, әзіз құрметті халқым. Бір тек қана бір дұға қылып тұрсаңдар болды, әзіз құрметті халқым. Қамда, әне әзіз құрметті халқым, әз көріп отқаныңызды, әз жолға шығамыз енді. Қалайсыздар, аман жат бұрынлар ма, үшілер сау ма, армасыңдар. Әне әзіз құрметті халқым, айдалада кетіңіз. Әне фуралар жұрттыртты. Құрметлағымына пустына әнеке жағы әзегініңіздің айтып отқан жері қасқырлар мәкәнінің орайы дейді әнеке. Әне қасқырдың жасының қайырлағы қойып сұрылғы бұна. Сыразды қасып көтеді ғындай. Олады әзілғы бәрі амандық болсын. Әне, әзіз құрметті халқым, сөйтейіп кетіп барасымыз мінекей. Өздеріңіз көріп отқандай бүйжерден алысыласпай қорлап қорлап тұрыңдар. Амандық болса бәрі жақсы болады. Әтуарларыңыз үшін рахмет. Халқым, қалайсыздар, аман жат бұрынлар ма, үйшілер сау ма, аман есе, аман отырсылар ма. Міне, қазір Ақшолақтан да құдай қаласа амандық болса өтейін деп жатырмыз, әзіз құрметті халқым. Амай, мұнсам, мына Ақшолақ екен. Әзіз құрметті халқым. Әлі кәсін көрсетеміз. Құдай қаласа енді ары қарап өтеміз. Амандық болса. О, әнекі, жайлар жақындатып отырмын. Енді одан артық жақындатсам бірақ бұлдырлап кететін шығар, иә. Ақшолақтамыз, әзіз құрметті халқым. Әне, осындай. Әне, сонда Ақшолаққа да келдік, мінекей офистлары. Неден жақылатып атырман да? Анықлау көрінсіне қойсын деп. Бірақ енді мұнау дым жақылата берсен келіп бөте деген бұлдырлап. Әзіз құрметті халқым, өзіміздің машын білесіздер. Әнеке. Енді жолдың көпірде тұрмызды әзір. Со көпірден біле қарап, мұна екінші қапталыны көреміз құдай қаласа. Екінші қаптал қандай екен деп. Құдай қаласа амандық болса. Бісміллә. Мұна көпірдің астынан жүр деген сол екен ғой. Аяққа қарап жол бар екен да. Әне, құрметті халқым, мұнаяғы білмеймін, бірақ қандайдыр бір завод.
Қазір онында бір жақылатып өтеміз, әзіз қымбет алғын. Қандайды бір завод мынау. Өзі білмеймін бір мотоцикл кетіп баратыр мінекей. Яқшы екен мотоциклім болса не? Тез бара қоясаң мәнзілге. Ой, ой. Біраз километрде кетіп баратыр өзім ғой. Ала, дес бала. Қаңғырлап алып тұрып кетіп баратыр. Ай, жерде мінекей Өзбекстанның флагы тұрды. Қандай завод екен білмеймін, бірақ мынау қандай да бір қарқаны ма, я завод ба, әйтеуір. Біз енді әзіз құрметті халқым, мінекей мына жолға түсіп кетеді екенбіз, әзіз құрметті халқым. Мінекей адам былай деп жүріп мінекей мына сол телефонға әзір қарап тұрған жағы, мінекей жаққа қарап кетеді екенбіз. Тағы бір үстірт есап екен, айдала жаққа қарап кетеміз, әзіз құрметті халқым. Мотоцикл неге қайтып келатыр бұл? Бір нәрсені ұмыттым екен. Проверкілеп жүрме дедім мотоциклін. Ана әзіз құрметті халқым, қазір көпірдің үстінде тұрмыз. Құда қалса, я алла деп ақшолаққа да келіппіз. Ақшолаққа да келіппіз, әзіз құрметті халқым. Көрдіңдер ме енді? Көрінген шығар. Ал болмаса, жүреміз әзіз құрметті халқым. Әтуарлаң үшін рахмет, сау саламат болғайсызлар. Алдымыз аман болғайсызлар халқым.